Ini nyata atau entah nyata entah sini. Saya menemukannya di sini. Jika para ilmu menemukan ini, tolong di ini ya, tolong cepat-cepat dibantulah pencariannya. Saya sudah menemukan sebuah pesawat ini sini. Jika para ilmuwan ingin tahu, di sini pantai air manis, di sini terdapat pulau besar, bubur kacang hijau Haji Ateng. Nah, di sini pulau pisang. Kita lurus ke sini, terusan ya pojok ini nih, kita lurus ini ke sini. Sudah kelihatan pesawatnya tuh. Sepertinya banyak korban jiwa sini, atau tidak dapat ketemu pesawatnya. Ya, itu saja informasi dari saya. Semoga dapat ditemukan ya.